Izizwe zonke zomhlaba zinamasiko eziwenzayo akhombisayo ngokuyelana kwawo into yobana asuka sikweni linye elilekaThixo. Ngokokuba kaloku siyabona into yokubana abantu bayawenza amasiko afana nokuba koluswa abantu amakhwenkwe eluswe nento yobana abantwana baye bawuxelwa ezinyanyeni kwenziwe kuhlatywa ibhokhwe kuxelwa abantwana lento bana abantu baxhelele abantu abadala abangasekhoyo baxhelele abanye izithixo bezixhelela izinto ezifuyiweyo beyonikela kuzo nezinto ezilinyiweyo. Loo nto ikhombisa uba abantu banasiko linye elisuka kuThixo. Wonke amasiko asuka kuThixo. uThixo ke wawaqala amasiko waphinde futhi ngokunjalo wawabekela ixesha loba azawuphelelwa. Selephelelwe kungoku siva ezizweni zonke zomhlaba ukhala ngoba kufanele kuphindelwe embo kuphinde kuyophilwa ngendlela yaqala kwenziwa amasiko ngoba abantu abasawenza amasiko. Ayo mistake into yobana abantu bangasawenza amasiko kodwa lixesha likaThixo wayehlelile uba uzawaphelisa amasiko oluntu emhlabeni abantu bakholwe bakhonze uThixo ngenyaniso nangomoya. Ndiyanibulisa ke bantwana begazi, bantwana bakaThixo, bantwana benkosi Yesu Kristu, nanonke neningakholwa nisezakholwa nisindiswe. Uyanithanda kakhulu uThixo. Ndithi ke masive le ndaba endiza nayo kuni namhlanje. Sifunda kwabaseRoma 1:24 no-25. Kungoko athe besezinkanukweni zeenhliziyo zabo uThixo wabanikela nokubanikela ekungcoleni ukuba bahlazisane ngemizimba yabo. 25. Bona bananisele ubuxoki inyaniso kaThixo basihlonele basikhonza isidalwa begqitha kumdali ongowokubongwa kuse kuwo amaphakade. Amen. Lena ke ivesi yasikhombisa into yobana uThixo wafikelela into yobana abalahla abantu. Wayebalahle ngoba kutheni? Wayebalahlela ntoni babantu baze bahambe ngokwenkanuko zabo, bahambe ngokwenhliziyo zabo, ngokunqena kwabo, bahlazisane. Amadoda alalane wodwa, abantu abangabafazi balalane bodwa, batshatane bodwa. Kwakutheni uThixo ade enze lento? Siyafunda xa sifunda kwincwadi yeGenesis, siyabona into yokubana onyana baka-Adamu uAbel noKhayini babesenza amasiko bewenzela uThixo. uThixo walijonga isiko umnikelo kaAbel akangawujonga ongokaKhayini. Loo nto ikhombisa uba babemkholwa bemkhonza uThixo bembona. Loo nto uThixo bekwazi ubona xa yamkele naxa engamkelanga. uThixo ke wathi ke wamgweba unantsika uKhayini. uKhayini ke waye inzalo yakhe uKhayini yaba nhliziyo olukhulu kuThixo, yangasamphulaphula uThixo, yangasamlandela uThixo. Le nto ilisiko ukuhlatywa kwezinto nokunikela kwezinto ezilinyiweyo yayikhombisa uthando kuThixo, nabantu kwafanele baye kuThixo beya ngezi zinto ukuba bayocela uthando, bemthanda, benze ubuhlobo noThixo, naxa bonile benza uxolo noThixo ngayo loo ndlela. Apho uThixo sethe bawalahlela kwiinkanuko zabo abantu, benza umathanda, benza bakuthandayo ngendlela ababonwe ngayo, balahlekiswa nguSathane, base kulawulweni nguSathane, bangasabi kuko kulawulwa nguThixo. uSathane ke waliguqula lonke isiko elilikaThixo, walenzela uba lisebenzele yena uba azaphambanisa abantu necebo likaThixo. Kodwa kuThixo waphinde wazisola. Emveni koba ezisolile wahamba wayomlanda uAbraham. Uthe bamthatha uAbraham wamfundisa amasiko wakhe nenzalo yakhe, yabasisizalo esifundayo ngoThixo, esazi amasiko kaThixo nendlela zikaThixo. Siyabona ke ngokuba kutheni abantu besenza amasiko afanayo, ngoba xa sifunda kwincwadi zikaMoses siyeva abantwana fanele bawaziswa kuThixo, bahlatyelwe izinto amahobe, bexelwa kuThixo, besaziswa uThixo. Abafana amakhwenkwe ayoweluswa emva kweentsuku ezisibhozo, ahambe ayoweluswa, kunikele iminikelo ngenxa yawo. Nento yobana ke futhi onke amazibulo uThixo wawayala uba angawakhe. Into ethe yaphuma kuqala esizalweni ingeyakhe. Yile nto ke ngoku uSathane eyifundile into ebhalwe nguThixo ngecebo lakhe. Ngokuba kaloku xa ufunda phaa kumagama akwiGenesis, uqala kwigama lika-Adamu kuyotsho kwigama likaNoah, wonke loo magama athetha indlela kaYesu Kristu azawuza ngayo emhlabeni, nazawufa ngayo, nazawukhulula ngayo abantu emasikweni abo, abantu ezonweni, abantu
emasikweni kaThixo wokuhlatywa kwezinto. Ilento simva kwenye indawo uThixo esithi ndikhathele ngamafutha amanqatha enu ninditshisela wona namadini enu eninditshisela wona awezothe ningasawatshisi ngothando ningasawatshisi ngokundihlonipha eniwatshisayo nindenzela isidina ndiyazisola ngawo. Ilento uThixo ayizimisela uba uzawaphelisa ngonyana wakho uba xa sokufika unyana wakho uzawuhlatywa yona lona gazi lamkelekileyo yona minikelo yamnikele ngunyana wakhe. Uthe ubuSathane eve ngokuza kwaYesu Kristu waqalisa wenza into yobana abantu mabathathe abantwana babo abafana namantombazana bakhombisa uthando ezithixweni baxhelela izithixo benza iminikelo enyuswayo ngabo abantwana babo. Athi uThixo into endingabafundisanga yona, into elisikize engazange ngibafundisa yona. Yilento wathatha noAbraham wayomenzisa into ebufana naleyo. Uthe waxa esawugqiba uAbraham ebonisa uyamthanda uThixo, wathixo usuyenza lonto ungasambulala umntwana, wamkhombisa inantsika ingqami yegusha ngoba wayefuna umkhombisa into yobana unyana wakho uyeze xela ukuza konyana wakho. uSathane intoni enza abantu nikelele izithixo ngonyana babo ngoba wayefuna ukutshitshisa into yokuba kukhona umntwana kaThixo ozayo, unyana kaThixo ozawubulawa abantu baze basindiswe, enzela uba abantu zibayiqhele into yokubulawa kwabantu bexhelelwa izithixo. Kungaze kunakwe ukufika kwaYesu Kristu nokufa kwaYesu Kristu kungathathelwa phezulu zizizwe zomhlaba ngabantu bakaThixo, ngoba injongo kaSathane kukulahlekisa, kuguqula ilizwi elilelikaThixo. Ilento uThixo ethe wabathatha endaweni yase-Egypt wawabafundisa amasiko akhe endle apho bafundise khona ngenkonzo yobubingeleli, wabanika indlela amabayenze ngayo amasiko akhe uYesu uThixo. Exela futhi nangaye uMoses into yokubana uYesu umbingeleli omkhulu ozathi ayeba ayifikile zipheliswe zonke izinto, ongaliphulaphula ilizwi lakhe, ugwetyiwe lowo usele eqalekisiwe ongamphulaphuli, njengoba lisitsho ilizwi lithi ongakholwa nguYesu Kristu usele egwetyiwe. Okholwa nguYesu Kristu kasoze adaniswe, lilizwi likaThixo litshoyo. Ngengoko-ke uThixo wayecela wangaphambili into yokupheliswa kwamasiko ngokufika kwaYesu Kristu. Nakwincwadi zabo abaprofeti siyeva lapha kwincwadi engeka-Isaya 51, 52 no-53 kuthethwa ngoYesu Kristu nokuza kwakhe nokusifela kwakhe nokusikhulula kwakhe ezonweni nasemasikweni ekufikeni kwakhe. uSathane behlele yazi uba izawuza lento, into nayo ebefuna ukuyitwista uba ze singasuki kuyo. Yileyo nto ngoku nje basesisukile uThixo selibekile ixesha loba mapheliswe amasiko emhlabeni. uSathane sasikhumbuza uba funa sibuyele emasikweni senze izinto ngondlela ndala ngokwabapristi bakhe abazizangoma, ngoba uThixo wayenabapristi bakhe abangabaLevi ababenza umsebenzi wakhe abasukela kwinzalo yabo Aaron. Ilento inzalo kaLevi, ilento uSathane sayigcinela ngolonkonzo ngoba inkonzo emncedayo ukuhlatshelwa kwabantu ukwenziwa kwamasiko eba ilahlekisa abantu noThixo babazuzwe nguye, ubazuza ngolo hlobo abantu uSathane. Ilento uSathane sayibethelela lento uThixo ayiphelisileyo ngokuba uyatsho kwincwadi kaYoweli uthi kufika ixesha apho ndizawuthula khona umoya wami phezu kwayo yonke inyama, amadoda amadala phupha amaphupha abafana nentombi bayawubona imibono baprofete bekumoya benikwe umoya. Athi uThixo liyeza ixesha apho khona ndizawubhala umthetho wami ezinhliziyweni zabo, bengeke bade bawumamela umthetho ngokufunda phansi, kodwa ndiyawubhala ezinhliziyweni zabo ndibenzise wona uba bawenze. Utsho abantu bakhe uthetha ngesizwe sakhe sakwa-Israyeli nesizwe zonke somhlaba, ngoba noYesu Kristu makuthethwa ngayo uba uyawuqala asindise isizwe sakwa-Israyeli abe sesindiswa zonke izizwe zomhlaba ziyakumdumisa zimphakamise. Uyawufunwa zizizwe zomhlaba uYesu Kristu ongunyana kaThixo oyinkululeko yawo wonke umhlaba, yabantu bonke emhlabeni, ezonweni nasemasikweni, ekulahlekisweni nasekulawulweni nguSathane, babe nokwazi ukulawulwa nguThixo, balawula uThixo ngomoya oyingcwele. Amasiko uThixo wayewabekele ba aze aphelelwe angasabi navelu into yokuhlatshelwa kwabantu abaphansi, ngoba into yokuhlatshelwa kwabantu abaphansi uSathane uyayazi uba inothando. Lento bayenze uba abantu abangenazo izithixo baze bakufune bona ukuhlabela abantu abaswelekileyo, abantu ababaziyo, abantu abaconnected nabo, abantu abaclose nabo, abantu abazabathanda, bathanda ukubenzela, bathanda ukubahlabela ngoba behlabela abantu ababaziyo abaphansi babakholwe. Indlela silahlekise ngayo uSathane le. Yiva ke ngokokuba
phaya kwincwadi kaMateyu kwafika ingelosi xa ifika kuMateyu 1:21 ithetha kuJoseph isithi uYesu Kristu uyawufika abasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Masifunde ke ba uYesu Kristu lo ube ngumpriest omkhulu wohlobo likaMelchizedeki, onguyena mpriest ongasafiyo, onguyena mpriest ongunaphakade, owenza inkonzo yokubingelela neyokuxolela neyonto yonke into edibanisele negazi efunisa ukuhlatshwa iphelela kuYesu Kristu. Kwakufika uYesu Kristu zapheliswa lonto esithi uYesu Kristu kumama owayengumsamariyakazi esithi nina nikhonza into eningayaziyo, thina maJuda sikhonza esikwaziyo. Uthi kodwa liyeza ixesha uThixo ufuna abantu abazamnqula bemkhonza ngenyaniso nangomoya, apho abantu bengeke baze basenza zonke ezinye izinto, bengadingeki ukuba baye eJerusalema, kungadingeki ukuba bahlabe, kodwa bawusuke bakholwe nguThixo ngenyaniso kaThixo, bakholwe ezinhliziyweni zabo, bathethe noThixo ngokomoya, besindiswa nguThixo ngokomoya abanika wona owehla ngeminye Pentecoste waba semhlabeni athe uYesu Kristu wasishiya naye. Simamele kokutsho kwamaHebhere 7:22-24 kuya utsho ku-24. Ngangoko ke uYesu waba ngummeli wowona ulungileyo umnqophiso. 23 Bathe bona ababengeleli baba baninzi ngenxa yokuba ukufa kwakungavumi ukuba bahlale behleli. 24 ke yena ngenxa yokuba ehleli ngonaphakade unobubingeleli obungenakudlula. uYesu Kristu ke lona ubungeleli obungenabudlula, ngoba yena uYesu Kristu engumbingeleli wanaphakade, emele abantu bakhe bonke abakholwayo nabasindiswayo nguye, bonke abalawulwa nguMoya Oyingcwele badlula bawufika kuYesu Kristu babe nommeli onguYesu Kristu. Lento lithi ilizwi sinommeli ezulwini onguYesu Kristu osimelayo kwiinto zonke, uyasicelela uyasithethelela amatyala ethu. Thina sonke emhlabeni ungasafanelanga siwenza amasiko, ungasafanelanga siwalandela amasiko womkhulu bethu awenzalo yethu nawenziwa ngoAbraham nakakade, singasahlabi into ezihlatywayo, singasanikela iminikelo yezinto ezitshiswayo. Yileyo nto yapheliswa nakwa-Israyeli, yileyo nto namhlanje emhlabeni wonke ifanele ipheliswe loo mithetho naloo masiko, kungenxa basakhululwa nguYesu Kristu ukufika kwakhe engumbingeleli wanaphakade, sishiye noMoya Oyingcwele uba lowo moya sesimkholwe simkhonze ngawo uThixo, singasahlupheki ngamajuba nazo zonke into ezifuna ukuhlatshwa ezazingumthetho kaMoses, ngoba wayefuna ukusikhulula uba size sibe free, sibe senkululekweni. uSathane afuna usibuyisela edyokweni yobukhoboka yokwenza amasiko. uThixo wayewabekela uba azaphelelwa amasiko. Mntakabawo usowuvile into yobana umuntu ongakholwa nguYesu Kristu selegwetyiwe, kodwa ukholwayo akasoze adanise, ungena kumnqophiso omtsha olungileyo. uYesu Kristu ongumbingeleli wawo lo mnqophiso lweso sivumelwano soba aze adle ubomi obungunaphakade, angatshabalaliswa, angalahlwa nguThixo ngenxa yezithixo nangenxa yamasiko nangenxa yabaphantsi, ukuhlatyelwa kwabantu abaphantsi. Mntakathixo uyayiva le ndaba, uyaluva uludaba lokuThixo waphelisile amasiko emhlabeni, akusafanelanga siwenze. Ngoko ufanele uba usindiswe kunyana kaThixo ukuze wamkelwe nguThixo, ukuze ungene kubomi obungunaphakade. Ndiyakuncenga, ndiyakucela, ndicela uguquke kwiindlela zakho zokuphila neendlela zakho zokwenza izinto, zokufuna izinto ebantwini abaphantsi nasezinyangeni nakubo bonke oothixo bonke basemhlabeni. Guquka kuloo nto nasezigubhini nasebantwini abakuthwalisayo, ungasabalandeli abantu abanjalo. Ngabantu abangabalahlekisa, abangababingeleli bombuso omnyama ongukaSathane wokulahlekisa, kodwa wena nombingeleli onguYesu Kristu, ongumbingeleli wombuso omtsha omhle okaThixo ophezu kwawo konke, osindisa ngawo abantu bakhe. Mntakathixo, mawungakamamkeli uYesu Kristu, mawungakaze wazinikela kuYesu Kristu, lithuba endikunikela lona leli. Thatha elithuba wamkele uYesu Kristu, uvuma uyinkosi nomsindisi, kube kukholwa enhliziyweni yakho, kube kukusindisa ngokutsho ngomlomo wakho. Makakusikelele uThixo nendlu yakho ngoku kude kube ngunaphakade. Amen.